Хәылбзиақәа, аспорт згәы азыбылуа, аинтерес змоу зегьы. Шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Уахазы ишәызҳархиаз апрограмма шьақәгылоуп анаҩстәи ажәабжьқәа рыла. Аԥсуа боксиор Игорь Адлеиба даҽа иааирак ирҳаит. Анапылампыл азы афедерациа раԥхьатәи ахада Едуард Ԥлиа изку атурнир мҩаԥысит. Санкт-Петербург имҩаԥгаз аиҩызаратә шьапылампылтә еицлабра иазку аҭыԥантәи анҵамҭа ҷыда. Игорь Адлеиба Екатеринбург имҩаԥысуаз апрофессионалтә ҭаҷкәымҟьаратә хәылԥазы аҟны қәҿиарала дықәгылеит. Иара дииааит аԥышәа бзиа змаз Алексеи Тухтаров. Ари Игорь изы абыжьбатәи иааироуп, зныкгьы даҵамхацт. Иазгәаҭатәуп аҩыџьагьы акикбоксинг аҟны ишықәгылоз. Игорь Адлеиба адунеи аԥхьахәраҿы даиааихьан, Тухтаров иакәзар, Европа дачемпионуп. Аԥсуа спортсмен Аԥсныҟа дааит, уи аринг аҿы иигаз аиааира дахцәажәеит. Did you realize that you were a champion in their eyes? Yes, I did. So I packed it up and brought it back to the crib. Just a little something, show you how we live. Everybody want it, but it ain't that serious. That's that shit. So if you gon' do it, do it just like this. Did you realize that you were a champion in their eyes? You don't see just how wild the crowd is. You don't see just how fly my style is. I don't see why I need a stylist when I shop so much I can speak Italian. I don't know, I just want it better for my kids. And I ain't saying we was from the projects, but every time I want a layaway or a deposit, my dad'd say, "When you see clothes, close your eyelids." We was sorta like Will Smith and his son in the movie. Соперник у меня был Алексей Тухтаров, ему 33 года, с ним я боксировал. Пять ничьи, 13 поражений и три победы, и все три он выигрывал досрочно, ну, то есть нокаутом. Запланировано было шесть раундов, боксировали все шесть раундов. Боксировать я думал, что будет очень легко, потому что у него рекорд не один из самых лучших, у него 13 поражений, но была вероятность, что он создаст нам кое-какие проблемы из-за того, что он опытнее, намного опытнее меня. Он боксировал со всеми чемпионами, которые сейчас в России. В первом раунде я пропустил такой тяжелый удар. Я быстро восстановился и перехватил инициативу в свою сторону. Все шесть раундов я боксировал, добавляя темп. С каждым раундом я боксировал. Подстраивался, я думал, что он будет идти всю дорогу на меня, вперед, атаковать, но он как бы тоже следил и видел, что мне удобно, когда на меня соперник идет, и мне удобно работать вторым номером, контратаковать. Он, наверное, все это учел и работал сам вторым номером, тем самым давал мне возможность атаковать его самому. Не считая того, что я пропустил в первом раунде удары, это прям сбило с толку меня. В первом раунде восстанавливался, но я считаю, что не уступил ни один раунд, выиграл единогласным решением судей. Да, первый раунд был самый сложный. У меня следующий бой титульный намечается, и мне надо было провести до титульного боя еще один бой. Следующий бой у меня состоится примерно в августе. Я точно не знаю, где это именно будет проходить, но соперник, скорее всего, будет или с Аргентины, или с Филиппин, потому что вот именно по рейтингу у меня там есть два боксера, которые идут так же хорошо, как и я. Анапылампыл азы иаарту ареспубликатә турнир мҩаԥысит Аҟәа. Хә-командак рыбжьара арԥарцәа еицлабуан ахраҿа ахада агаразы. Аицлабра ихьӡ ахуп анапылампылтә федерациа раԥхьатәи ахада Едуард Ԥлиа. Асида Саӷариаԥҳа ажәабжь иацылҵоит. Аԥснытәи анапылампыл аҭоурых беиа ҳамоуп, аофициалтә федерациа шьақәгылаанӡагьы уи ӡырыргон ҳаспортсменцәа ҟазацәа. Анапылампыл афедерациа аиҿкаара раԥхьаӡа акәны напы аиркит жәларбжьаратәи атурнир зыхьӡ аху Константин Ԥлиа. Иара иоуп уи иахагылазгьы. Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьаз Едуард Ԥлиа иԥсҭазаара даналҵ ихьӡ аҳаракразы наунагӡатәра иазҳәаны ари аицлабра еиҿыркаауеит Аԥсны абаҩрцәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакеи анапылампылтә федерациеи. Аԥхьа атурнир анеиҿыркаауаз аҭыԥантәи акомандақәа адыԥхьаланы имҩаԥыргон, дук мырҵыкәа атурнир жәларбжьаратәи астатус аиуит. Сынтәа жәларбжьаратәи ареспубликатә турнир еизнагеит хә-командак: Тҟәаԥс, Славианск, Геленџьик, Аԥсни Лугански еизго ркомандақәа. Аицлабра аӡбаҩ хада Руслан Цыргәыш иазгәеиҭеит зҽалазырхәыз акомандақәа зегьы рымчқәа шеиҟароу, дара зегьы аиааира агаразы алшарақәа шрымоу. Это традиционный турнир, проходит каждый год в мае месяце. В этом году больше участников приехало из России. По первому впечатлению, уровень в этом году выровнялся, более-менее равные команды, поэтому шансов победить есть у каждой команды. Аицлабра мҩаԥысит аикәшаратә системала. Атурнир азы еиԥш еихшьалақәа рыла актәи аҭыԥ иаԥсахеит Хәаԥса акоманда. Сынтәа хынтәуп ари атурнир ахь ааԥхьара рырҭоижьҭеи аиҿкааҩцәа. Ҩынтә актәиқәа, знык аҩбатәи аҭыԥқәа ргахьеит ари атурнир аҿы. Ҳара ҳкоманда акәзар, уахь лассы-лассы ааԥхьара рырҭоит, рԥышәа еимырдоит, абасала ҳаиҩызара рыбжьоуп. Хәаԥса акоманда ахаҭарнак Сергеи Ҳамерченко атурнир ахә ҳаракны ишьеит. Не первый раз мы в Сухуми. Ребята нас местные пригласили уже третий раз. Спортсмены наши являются работниками завода. Уровень команды, естественно, он не профессиональный. Тренируется и занимается спортом на базе, опять же, Туапсинского нашего завода. Но ребята, видно, что занимаются постоянно, тренируются. Уровень довольно-таки приличный. Этот раз вот даже прибыли те команды, которых раньше не было. Буквально и все команды, можно сказать, что, ну, приблизительно равные. Аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахеит Аԥснытәи еизго акоманда, ахԥатәи Луганск еизго анапылампыласыҩцәа. Аицлабра абжьы змыжьуа Славянск акоманда азы иқәгылоу Алексеи Росински раԥхьаӡа акәын Аԥсныҟа дааит ари атурнир иҽалаирхәырц. Сгәыԥ ахаҭарнакцәа атурнир аӡбахә бзианы ирҳәон, уи азы сара исыӡбеит арахь аара, иҳәоит аспортсмен. Очень интересно, ребята в прошлом году были, сказали, всё понравилось, и играть, и организация неплохая. Это азарт, это игра, это спорт. Вот. Мы играем, тренируемся по возможности, выезжаем в другие залы, приглашают тоже нас, и мы приглашаем, у себя устраиваем турниры. Акоманда акәзар, акырџьара Урыстәыла иқәгылоит, дара рыҩнуҵаҟагьы имаҷымкәа аицлабрақәа мҩаԥыргоит. Иҳаҩсыз ашықәсазы Славянск акоманда актәи аҭыԥ ааннакылеит. Атурнир аҳәаақәа ирҭагӡаны иалкаан иреиӷьу анапылампыласыҩцәа: Тҟәаԥсынтә Марк Сауненко, Станислав Иванников, Луганск, Аԥснытәи Иван Моисеенко. Акомандақәа зегьы аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи ранашьан, иалкаахаз иреиӷьу ахәмарыҩцәа аԥаратә ҳамҭақәа рырҭеит. Асида Саӷариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Аԥсуа қәԥаҩцәа Олимпиатә гәҭакқәа захьӡыз Урыстәыла зегьтәи аицлабра рҽаладырхәит, иагьааныркылеит аԥхьахә медалқәа ааба. Аиааира игеит Данил Қәҭарба, арыӡын рҽаԥсартәит Леонардо Агрба, Данил Допуа, Едуард Урчуков, аџьаз Леон Ӡкәиа, Данил Плиа, Леон Малиа, Алим Аргәын. Ақәԥаҩцәа азыҟарҵон Игорь Бираиа, Мираб Ҳашба, Џьон Партанаӡе, Адам Цәеиба, Инал Гәымба, Аинар Мархолиа. Атурнир еизнагеит 300-ҩык инареиҳаны Даӷьысҭан, Аԥсны, Чечентәыла, Ҟарачы-Черқьеск уҳәа рҟынтә ақәԥаҩцәа. Урыстәыла абри акомандақәа зегьы ыҟан. Атурнир ӷәӷәала 500-ҩык раҟара ахәыҷқәа еиқәԥала атурнир аҿы. 25-ҩык раҟара ахәыҷқәа ҳауан. Аацы акоманда, Гәдоуҭаа ркоманда, Тҟәарчал акоманда, ҳара Аҟәа ҳкоманда иаан. Ахәыҷқәа ибзианы рхы аадырԥшит, аҭыԥқәагьы иааныркылеит. Абри аҩыза атурнир ӷәӷәа ахьааз, чеченцәа, кабардинцәа зегьы уа иаан, абри аҩыза атурнир ӷәӷәа ахьааз ҳхәыҷқәа аҭыԥқәа ааныркылеит, ибзианы рхы дырбеит. Аԥхьа абыржәы амза 2 рзы Калмыкиа априглашение ҳзаарышьҭит Елиста, убрахь иҳаман ҳцоит ахәыҷқәа, фҩык ҳаман ҳцоит ҳара ҳкоманда аҟынтәи, Аҟәа аҟынтәи. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа акаратэ киокусинкаи атема. Ҟрым раԥхьаӡа акәны имҩаԥгаз амшын ахраҿа иалахәын Аԥснытәи акоманда. Ҳкаратистцәа иргеит быжь медалк, урҭ рахьтә ахьы рҽаԥсартәит Руслан Гериа, Алан Гаглоев, Викториа Сангәлиа. Аҩбатәи аҭыԥқәа ааныркылеит Александр Григориан, Леон Возба, Демид Сангәлиа. Аџьаз игеит Амиран Глаголев. Данил Лакоба далкаан аиааиразы агәаҳәара азырԥшыз ҳәа. Акаратистцәа азыҟарҵоит Афедерациа Ахада Витали Ҷыҭанаа, Гәдоуҭатәи азыҟаҵаҩ Денис Бледных. Русик, давай! Русик, давай! Русик, давай! Давай, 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 пробил, давай, давай, пробил! Молодец! Гәдоуҭатәи иҟаз ааҩык акаратистцәа хкы бзианы иааҳарԥшит. Ҳара ҳзеицгәылаз акаратистцәа даара иӷәӷәаз ракәын. Аха ҳхы хмырԥхашьеит, иахмырԥхашьеит азыҟаҵаҩцәа. Иагьаҳгеит актәи аҭыԥқәа хԥа, аҩбатәи аҭыԥқәа хԥа, ахԥатәи аҭыԥ акы. Ҳара иаҳҭахуп иҭабуп ҳәа иаҳҳәарц ҳара ҳаспонсор Агрба Мирон Лавренти-иԥа, арҭ аицлабрақәа рахь ҳзышьҭыз. Крым даараӡа иԥшӡоуп, иԥшӡарҭоуп, ҳара ҳазыҟасҵо атренер ихьӡуп Бледных Денис. Ҳара ҳазегьы ҳхы бзианы иаҳарԥшит, аԥхьахәқәа бзианы иаҳгеит. Иара аицлабрақәа хԥа мҩаԥызгеит, аха аҩбатәи еиҳа даараӡа, ну, еиҳа ицәгьан. Уажәы ҳцараны ҳауп Карачаево-Черкесиа, ҳҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Уи аамҭазы акарате Киокусинкаи азы даҽа еиндаҭларак мҩаԥысуан, Къәыбина Ахраҿа ҳәа хьӡыс измаз. Город Сочи, посёлок Глао, проходил открытый Кубок Кубани. Уровень был международный, потому что там было 10 команд с России, Казахстан мощную команду привёз, там, значит, чемпионы мира были. И наша команда, абхазская команда, тренер Тимур Читанава, Гуллирчское отделение, гудзарцы. Значит, две девочки наши стали серебряными призёрками. Это Джалагония Лера и Виолетта Кандакчан. 300 участников. Даже те, кто проиграл, довольны, потому что качество бойцов было очень серьёзное. И учитывая то, что чемпионы мира там были, и сама Лерочка наша, бронзовая призёрка мира. Если бы не поддержка руководителя Абхазтопа Авицба Беслана, поездка бы не состоялась. Поэтому большая благодарность ему. Ребята передают большую благодарность. В общем, у нас в планах поездка на СКФО в Карачаево-Черкесию. Это в июне будет происходить. Наша сборная будет участвовать. Результаты идут вперёд, как говорится, мы на месте не стоим и дальше готовимся. Ашьапылампыл атемахь. Афонтәи ахәыҷтәы команда Санкт-Петербург Junior Footballer Cup 2019 иалахәын. Аицлабра 15 шықәса инареиҳаны имҩаԥыргоит, есышықәса иалахәуп адунеи зегьы аҟынтә еицырдыруа Италиатәи Милан, Москватәи Динамо, ЦСКА, Германиатәи Зелингер уҳәа ахәыҷтәы командақәа. Ҳшьапылампыл асыҩцәа иаадырԥшыз алҵшәа бзиа адагьы, алшара рыман апремиер-лига иаҵанакуа аиԥылара иахәаԥшырц. Иааидкыланы ақалақь Афон ҿыц аҿы ашьапылампыл азы ахәыҷтәы командақәа хәба ԥҵаны ирымоуп. Афбатәи уи аиҳабыратә гәыԥ. Ахәыҷтәы командақәа еиҿкаауп еиуеиԥшым ақәратә категориақәа рыла. Афонҟа ашьапылампыл аҽазыҟаҵара ҳәа иныҟәоит Приморск, Гәдоуҭа, Ешыра уҳәа рҟынтә 70-ҩык аҿар. Акомандақәа азыҟарҵоит Армен Капикиани Асҭамыр Барганџьи. Мышкы 2 сааҭки бжаки аҽазыҟаҵарақәа ирзыркуеит убас есыҽны. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рхы иархәаны ашьапылампыл асыҩцәа хәыҷқәа мышкы ҩынтә ашьапылампылтә дәахьы иныҟәалоит. Ҩышықәса ирылагӡаны Афон ахәмарыҩцәа хәыҷқәа Урыстәыла иналукааша атурнирқәа ԥшьба рыҽрыладырхәхьеит. Ааигәа Санкт-Петербург имҩаԥысуаз ашьапылампыл азы ахәыҷтәы жәларбжьаратәи атурнир аҿы Афон ҿыцтәи акомандақәа ҩба ықәгылеит. Аицлабра акәзар, Урыстәыла иреиҳаӡоу атурнирны иԥхьаӡоуп. Иара еиднакылеит 10 тәылак рҟынтә 120 команда. Мы хотим как бы вырастить футболистов, ну, с целью дальнейшего их помещения там, в командное построение, да, там, какие-то клубы. То есть у нас нет задачи победить. То есть вот именно любой ценой, то есть мы все хотим выиграть, но самая главная задача — научить играть в футбол, правильно научить. Не ради результата, а ради того, чтобы они научились правильно играть. Я сам воспитанник Академии «Зенит», как бы нас пригласили на турнир, но это очень такой массовый турнир, где участвуют, ну, со всего мира команды, такие как Милан, участвовали. Очень интересно, там устроили на самом деле фестиваль, праздник футбола. Было много аттракционов. Тут помимо футбола много было вот именно для родителей, для детей, которые могли почувствовать вот этот праздник футбола. 16 команда ԥшь-гәыԥкны ихшаны, гәыԥк аҿы ԥшь-командак хәмаруан. Ҳара ҳкоманда агәыԥ Д иалалеит, дара ирықәшәеит Зенит Академиа, Сосновый Бор, Смена, Шәачатәи Жемчужина. 2010 шықәса ирыҵаркуа Афон ахәмарыҩцәа аԥхьагылара рыманы агәыԥ иҭыҵуеит. Зенит 2-1 ҳәа иаҵырханы анаҩстәи аетап ахь ииасуеит. 16 команда рахьтә ааба ахәмарра иацырҵеит даҽа ҩ-гәыԥкны ихшаны. Араҟа ҳшьапылампыласыҩцәа аҩбатәи аҭыԥ рыманы афинал азыбжаҿы ирыцыхәмарит Солиарис, иагьаҵахоит 3-2 ҳәа. Ахԥатәи аҭыԥ агаразы Афон Зенит Академиа иацыхәмарит, 3-1 ҳәа Зенит аԥыжәара аанакылоит. Азеиԥш еихшьалақәа рыла Афонтәи акоманда аԥшьбатәи аҭыԥ иаԥсахоит атурнир аҿы. Также нам «Зенит» организовал на премьер-лигу, да, «Зенит» ЦСКА. Это был матч, когда «Зенит» праздновал своё чемпионство. И нас пригласили туда, мы посетили эту игру. Дети увидели своими глазами, к чему надо расти. На самом деле, как бы им очень понравилось, увидели Дзюбу, там, своих кумиров футбольных. Атурнир аҿы иалкаан иреиӷьыз ахәмарҩцәа, урҭ иреиуоуп Афон ахаҭарнакцәа Анри Лазби, Смыр Максимилиани. Максимилиан 5 шықәса шихыҵуаз ашьапылампыл ахь иаб дааигеит, убри нахыс агәыбылра икит. Арԥыс имаҷымкәа Аԥсны анҭыҵ аицлабрақәа иҽрылаирхәхьеит. Знык актәи аҭыԥ агеит иара дызлахәыз акоманда. Уажәы аспортсменцәа Аԥсныҟа ихынҳәит, аҽазыҟаҵарақәа ирыцырҵоит. Самая сложная была Ливадия и Академия «Зенит», две самых сильных команд. Мы видели матч «Зенит» ЦСКА, как «Зенит» поднимал кубок, как они выиграли этот кубок. У меня два любимых игрока. Ой, три. Месси, Роналду и Неймар. У нас тренер очень хороший, очень хороший человек. В жизни он очень добрый. Мы учим всякие финты, например, эластику, Зизу финт называется. Мы по воротам чаще бьём, чем двухсторонку играем. Я никогда в жизни футбол не брошу. Мне было 5, меня привёл папа. Я один раз по телевизору смотрел, и мне понравилось. У меня тренировки хорошо проводятся, и меня тренирует Армен Леонович. Когда, ну, против, когда «Зенита» Академии играли, я ещё забил два мяча. То есть на этот день же мы пошли на матч «Зенит» ЦСКА. В будущем хочу играть за сборную Абхазии. Афон ҿыцтәи ахәыҷтәы команда ҳтәылаҿы имҩаԥысуа аицлабрақәа зегьы рҿы аҿагылара аадырԥшуеит. Аԥсны ачемпионат аҿгьы аҩбатәи ацәаҳәаҿы игылоуп. Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруеит ари акоманда, лассы-лассы ааԥхьарақәа роуеит ҳтәыла анҭыҵҟа. Сынтәа хынтәуп ԥхынгәымзаз имҩаԥыргоижьҭеи Гиви Смыр игәалашәара иазку жәларбжьаратәи атурнир. Иара еизнагоит Москва, Ростов, Луганск уҳәа зыхәмарра аҩаӡара ҳараку Урыстәылатәи акомандақәа. Абасала иблахкыгоу ақалақь хәыҷ Афон ҿыц аспорт традициақәа рырҿиара иаҿуп. Асида Саӷариа, Александр Чернов, аспорт адунеи. Ашьапылампыл атема иацаҳҵоит. Ҩаԥхьа Санкт-Петербург еиднакылеит ари аспорт хкы абзиабаҩцәа, уажәазы аԥсуа студентцәа, аҿарацәа аиҩызаратә еиндаҭлара шымҩаԥыргаз, уи иахәаԥшырц иааз асасцәа уҳәа аҩадатәи Урыстәыла аҳҭнықалақь аҿы иҭаҳхыз анҵамҭа ҷыдаҟны. Урыстәыла аҵара рҵарц азы иаауеит хыԥхьаӡара рацәала Аԥснытәи астудентцәа. Урҭ еибабоит, еибадыруеит, аныҳәақәа еицымҩаԥыргоит, уи адагьы еиднакылоит аспорт ахь ирымоу агәыбылра. Анаукеи акультуреи ахьеизҳауа, Урыстәыла аҩбатәи аҳҭнықалақь ҳәа изышьҭоу Санкт-Петербург иқәынхо аҿар ринициативала Москватәи астудентцәа адыԥхьаланы аиҩызаратә шьапылампылтә еицлабра еиҿкаауп. Ҳахәаԥшып астадион аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Санкт-Петербурги Москвеи рҟынтә аԥсуа студентцәа реиԥылара минуҭқәак агуп, атрибунақәа рҿы еизахьеит згәы былуа акомандақәа рыдгылаҩцәа. Ахәмарҩцәа ашьапылампылтә дәаҿы азыҟаҵаҩцәа рабжьгарақәа ирзыӡырҩуеит, урҭ аиааира агаразы иалырхыз атактика дырдыруеит. Москвантәи иааз ашьапылампылтә команда еиҿкаан 2014 шықәсазы. Уи Совмин Аҟәа ҳәа хьӡыс иаҭаны иқәгылон Аԥсны еиуеиԥшым атурнирқәа рҟны. Уи иалахәыз арԥарцәа иреиҳау аҵараиурҭақәа ианырҭала, бзиа ирбоз ахәмарра нырмыжьит. Ҩаԥхьа акоманда еизыргеит. Уажәазы ашьапылампыласыҩцәа Москва еиҿкаау ипрофессионалтәым алигақәа рҟны ихәмаруеит. Ҵыԥх амилаҭқәа рыхраҿа иалахәын азыҟаҵаҩ, насгьы ахәмарҩ Александр Лагәуа иажәақәа рыла, аҵареи аусуреи ахәмарреи реилагӡара ус имариам, аха ирылшоит. Аԥсшьара мшқәа рзы аамҭа азыԥшааны рҽазыҟарҵоит. Сейчас в учебное время у нас мало когда тренировки, игры проходят, обычно всё на выходных, так что и с учёбой можем совмещать, и с работой, кто там работает. Играем для дружбы, наверное, чтобы вот увидеться, подружиться, чтобы, мы в Москве учимся, они в Питере учатся, вот встретились, поиграем в футбол не для того, чтобы там, хочется, конечно, победить, но не принципиально. Аиԥылара алагамҭа инаркны аԥшәмацәа аԥыжәара ргоит, актәи ампыл аҭаршәра зылшазгьы дара роуп. Аицлабра мҩаԥысуан ашьапылампыл азы адәы азбжак аҟны. Петербургаа аԥыжәара шыргозгьы, разыҟаҵаҩ игәы хыҭ-хыҭуа дрызхьаԥшуан. Баталов, ижьла, Баталов, ижьла! Убас актәи иашьҭанеит даҽа мпылк. Аиндаҭлара аҩ-таимк нҭыкәкәа ицеит. Аиааира ргеит аԥшәмацәа, Москватәи акоманда иҟанаҵоз ажәыларақәа шырацәазгьы. Ампылқәа маҷымкәа инызкылаз амбахьчаҩ Оҭар Лакоба Санкт-Петербургтәи ҳарратә ҵараиурҭа дҭоуп. Акомандахь аԥхьара анирҭа, идикылеит гәаҳәара дула. Иаҵаҳархеит, аха дара ргәы кармыжьааит, избан акәзар, ари хәмарроуп, аӡә даҵахоит, аӡә диааиуеит, иҟауҵагәышьои, амла ибзианы иасуан, ҳгәы иаахәеит абас иахьааиз, абри аҩыза аиқәшәара ҳзеиҿызкааз. Санкт-Петербург иҟоу ҳкоманда аҟынтәи даараӡа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, Москвантәи абранӡа машьынала ишааз, ари имырҩо мҩам. Иааит, хәыҷык иааԥсаны иҟан, нас иаур зны дара рҿы ҳнеир, иаалаҳбап. Ажәыларақәа рацәан, сыхьчаҩцәа бзианы ихәмарт азын ҳара ҳахь аҭаршәшьа алшара рмоуӡеит. Акоманда ихәмарыз зегьы бзианы ихәмарт убри аҟнытәи, ари аӡәы иааира акәӡам, ари ҳкоманда зегьы иааироуп, насгьы абра ҳазыҟаҵои, аус ҳадиулеит, иҭабуп ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп, ҳахьеизигаз, ҳахьеиҿикааз, даараӡа иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит ҳгәыԥ аҟынтәи. Ашьапылампылтә еицлабра иахәаԥшырц иааз маҷҩымызт, урҭ рхыԥхьаӡараҿы Аԥсуа Абаза Конгресс ахаҭарнакцәа, астудентцәа, аспортсменцәа. Денис Қәаранӡиа иҩызцәа дрыдгыларц дааит, ихаҭа зхы иақәиҭу ақәԥара ахкала иҽазыҟаиҵоит Санкт-Петербург. Уаҟа аицлабрақәа дрылахәуп. Сҩыза гәакьа исеиҳәеит, абас дысзасны, абри аҩыза сгәы иҭоуп, абас, абас ҳәа сеиҳәан. Саргьы сгәы иахәеит даара, абра Урыстәыла иҟоу аԥсацәа зегьы еизганы, зегьы-зегьы еиҿкааны иҭабуп ҳәа иасҳәоит Иона Кьут, абас иахьааиҵаз. Ахәмарра даараӡа ибзианы, арахь хәыҷык ампылқәа амыцхә ҭадыршәит, аха се ргәы кармыжьааит уахьынтәи. Москвантәи иааз аҷкәынцәагь бзиоуп, даара ибзианы ихәмарит. Иазгәаҭатәуп Москватәи акоманда ихадоу хҩык ахәмарыҩцәа шагыз. Иҟан аахақәа змаз, руаӡәы Данил Чырыгба Аԥснытәи еизгоу акомандахь аԥхьара иоуит аҟынтә иҩызцәа дрыгхеит. Когда нам сказали, что есть возможность поехать поиграть в Питер, мы начали набирать состав. Набрали около 12 человек, но из них играющие только 10. И то у нашего вратаря была травма. У нас есть ещё нападающий, его вызвали в сборную, и поэтому так плохо сыграли. Надеемся, когда в Москву приедут к нам, сможем отыграться. Аицлабра еиҿызкааз азыҟаҵаҩ Иона Киут дшыхәыҷыз ашьапылампыл агәыбылра икит, иахьа уажәраанӡагьы дазҿлымҳауп. Уажәы азыҟаҵара иҽазишәарц иӡбеит. Алҵшәа излаҳнарбо ала уи иқәҿиеит. Мы одержали победу. В следующий раз, я надеюсь, они в полном составе к нам приедут. И, может, и мы к ним приедем как-нибудь. Собиралась команда из всех студентов, курсантов с Абхазии, которые здесь учатся. Дальше собираемся в местных соревнованиях каких-то участвовать. Пока сегодня это наш первый матч был. Спасибо огромное московской команде за то, что так организованно смогли к нам приехать. И, конечно, спасибо моей команде, которая и в организационных моментах, и во всех слушались меня. Ари аҟны аиҿкааҩцәа аангыларц ргәы иҭаӡам. Аицлабра традициатәны иҟарҵарц рыӡбеит. Санкт-Петербург иахьатәи аамҭазы иқәынхоит зықьҩыла аԥсуаа. Урҭ пату рықәҵаны иныҟәыргоит аҵасқәеи ақьабзқәеи. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа реизыҟазаашьақәа дырӷәӷәоит. Уажәазы абри ауп, абзиараз, ҳтелехәаԥшцәа, ҳаибабоит лассы Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.